hoidab selle vahe finissi. Ja elame kaasa, julgelt aplodeerime, head sõbrad, head fännid. See sport ja see number 2, Sergei Serebannikov tuleb ja võtab siit võidu ja tema selja taga kohe Roman Posti. Roman Posti numbril 3, aga Serebannikov saab siis vahe finissi võidu. Hauri ja siis juba pitkas reas järgmised võistlejad, siin number 15, Heinar. Julgelt, hea publikus võite aplodeerida, elada ka. Rauno Pikkor, Eesti kahevõistleja endine, on ka minemas tõusust üles. Jeesus, tubli tõepoolest. Ja läheb ka Margus Juuri, läheb Margus. Ja Margusega koos on minemas Urmas Linne. Urmas, op, läheb Urmas. Väga hea. No nii. No tegelikult on tõusus ju see koht, kus saad siis konkurentiga vahe sisse joosta. See on päris palju jooksed läinud. Läheb. Väga hea. Op. Nii, Anti. See on kõige kergem tõus siin rajal. Siit üles saate, siis olete praktiliselt juba finitsis. Ja meil on suurepärane publik siin. See jookseb nagu see telk sirgu. Kuudame välja, on peal 29. Õded on vist. Aga see ühte moodi jääma vaatsin, et samamoodi jookseb. Jesus Christ. Tõnu läheb! Kõrvaldame selle.